Москва амҵатәи аполигон Алабино зымҽхазкыз ацәаныррақәа иарбанызаалак адунеитә чемпионат аарыҵашьыцыртә иҟан. Шәхаҿы иаажәгеи зықьҩыла аҭааҩцәа армиа 30-20-к алахәылатәылақәа рмилаҭтә чыс агьама шырбоз. Сынтәа ари ачысҟаҵаратә уснагӡатә аиндаҭлара иаҵанакуамызт, аха уи акала иаԥырхагамхеит аруаа рҽазыҟаҵашьа. Амилаҭтә чыс агьама абара, дара хаҭа-хаҭала рыҟаҵашьаз абжьгарақәа рзыӡырҩра, еиҳа ихааны иӡыз ацәкәац, мамзаргьы ахәыҟаҵаҩ импыҵаманшәалахаз аборщ еиликаар илшон дарбанызаалак аҭааҩ. Сынтәа ҳара ҳҽалаҳархәуеит ф-конкурск рҿы. Танковый биатлон, морской десант, тактический стрелок, десантный взвод, Эльбрусское кольцо. Насгьы ҳҽалаҳархәын аӡынра имҩаԥысуаз аицлабра Саянский марш ҳәа зырҳәо. Сгәы иаанагоит сара, зегьы аконкурсқәа аҷкәынцәа ҳгәыԥқәа ахьықәгылоу даара рхы бзианы иаадырԥшуеит, избанзар дара аинструкторцәа идзырҵо, идзырбо, ишыҟоу, иҟоу, даара рхымҩаԥгашьа бзиоуп рҳәоит, ибзиан рхы адыркылоит убри иддырбо аганахь. Сынтәа еиҳа иацаҳҵеит ҵыԥх иаҵкьыс ҳконкурсқәа. Ҳаԥыхьаҟа еиҳа ҳгәы иаанагоит иаҳа-иаҳа иацаҳҵо, иаҳа-иаҳа агеографиа иаҳа-иаҳа иҳардууо. Аахыҵ Уаԥстәыла атәылахьчара аминистр Ибрагим Гасиеви Аԥсны атәылахьчара аминистр ихаҭыԥуаҩ Нодар Аҩӡбеи аԥсуа ҩеиқәаҵәа агьама або ԥхьаҟатәи аицлабрақәа рымҩаԥысшьеи акомандақәа разыҟаҵашьеи рылацәажәеит. Аԥсуа милаҭ чысха агьама абара ргәазыҳәеит Венесуелатәи арратә чынуаагьы. Атәыла амшынтә флот адмирали ихаҭыԥуаҩи, арратә атташеи гәаартыла Аахыҵ Уаԥстәылатәи Аԥснытәи рколлегацәа ирыҿцәажәеит. Амилаҭтә чыс афестивальгьы еиндаҭлароуп еиуеиԥшым арратә ҟәшақәа, аокругқәа, афлотқәа рҟынтәи ахәыҟаҵаҩцәа рыбжьара. Сынтәа афестиваль апрограмма хада иаҵанамкызаргьы, ақәҿиара ду аманы имҩаԥысит. Алахәылацәа ҟазараҵәҟьала имҩаԥыргеит Азиатәи, Кавказтәи ачысхқәа рӡыргара аҟазаратә классқәа. Афестиваль асасцәа 30 тәыла рчыс агьама рбеит. Аха убри аан агьаматә ԥышәара чысхкык алкааны ирзамҭеит, избанзар, зегьы ухырхуан.